Ladies and gentlemen, welcome to the Wrestling Championship Pilipinas. Laging bigo sa pag-ibig, Empoy Dashan Michael. Mahilig manood ng ball, welcome to Triple X. Wah! Moro-moro to. Yung sa likod din namin. Tara, balik punta na tayo sa atin. Kunin ko yung... Hindi, kukunin ko nga yung natin. Ano? Ako referee boy ha. Boy, ako referee boy. Di gagawin tayo. Ay na! Ako ha. Ako referee ha. Di lang na boy. Kami naman. Ay, tanit. Wow! Bilang boy, bilang. Oy, tap. Dapat gusto natin. Muna po. Dito, uy. Muna tayo. Tutulong ako. Jantina boy, Jantina. Utang ako. Asa sige. Napakagandang laban po ng matchup na to. Ayan na, binanatan po. Tinira. Boom! Hindi po tinulungan. Puta, kawawa na po. Ayan na. Dalawa. Tag team. Ayan na. Boom! Tinadyakan si Triple XX. Ni Brian. Open ka na. Ay, nakapalag si Triple XX. Nakapalag. Next. Ayan na po. Mga kaibigan. Boom! Putang irang siya Michael. Ang lakas. Boom! Bug, ayan na po mga kaibigan. Pinipilipit ni Empoy Dashan Michael. Boom! Puta. Tinulak po. Ayan na. Boom! Puta. Oh! Napakaganda. Yan na. Bina. Dumating si Gabong Tag. Tumulog po mga kaibigan. Tinulungan si The Clown. Tinulungan. Bong, putang yan. Woo! Tumulong lang po. Biglang lumabas. Si Eric naman gago. Ayun na po. Tinag-team po. Kawawa naman po si Sean Michael the Empoy. Boom! Putang ina taob. Tag-ina, kawawa na po to. Hindi po tinulungan. Boom! Puta! Ulag na, dinag-ana na po. Here comes the referee. 2. Ayun na po, dumating ang kampe. Puta, tumulong. Binugbog si Totoy the Clown. Boom! Boom! Tagya, tinadyakan po. Boom! Binuhat po. Boom! Red bilang. 2. Bong, Royal Rumble. May dumadating po mga kaibigan, si Totoy Dailong. Ayan na po. Bong, puta. Bong. Bilang. 1, 2, 3. Panalo. Panalo na. Tagal nyo hutagin. Pero hindi pumayag si Totoy Dailong, nagalit. Sinugod si Totoy Dailong. Ayan na po. Ayan na, nagkatabata ng dalawa.
Apat kayo. Boom! Ayun na, game na po. Ayun na, napakagandang laban. Hindi po nga. Boom! Una. Boom! Una. Boom! Batista bam. Boom! Batista bam, gago. Boom! Batista bam. Gulpi na po si Totoy dahil ng boom! Wala. Wala na. Batista bam. Batista bam. Binabali po. Ah! Napipilitan. Ayan, napipilitan po. Napipilitan. Batista bam. Batista bam, gago. Boom! Batista bam. Putang ira, lamog na po. Ayun na. Batista bam, gago. Boom! Takay boy, kunyari mag-ubad Batista bam, puta. Kunyari mag-ubad ka. Boom! Patay mo. Batista bam. Tayo mo. Hindi na po makatayo si Totoy the Empoy. Batista bam. Ayan na. Boom! Bilang, boy, bilang. Bilang! Bilang! 1, 2, 1! Duwala! Oy, chokes Duwala, na, bad! chokes na. Ah! Nakatayo pa po si Empoy. Wow! Ayun na po. City music. Ayun na. Ryan. Ayun na po. City music. Boom! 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 Pin. Hinagis po. Ayun na po. Boom! Bumelo. Wow! Puta. Wow! Doon ako marap, tangi. Dito ako marap, guys. Boom! Pin. Dok ram. Bilang. 1, 2, wow! Puta. Gago, chokes na may mga doon. Chokes na, gago. Tama sa talon. Ayan na po. Nagkakaikutan. Gumad ka kaya taga. Gumad na, boy. Hello. Ano, post muna. Mamaya, Chris Ben. Boom! Nagyakapan. Wah! Boom! Wah! Wah pala. Boom! Hinagis! Bilang rep! 1, 2, 3! Taas mo yung kamay! Undertaker, gago. Undertaker. Taas! Undertaker. Ah! Ayo, boy. Ayo. Chokes na. Ayun lang po si Undertaker. Ang technique niya. Wah! Undertaker. Yung kamay. Wah! Wag! Boom! Undertaker, gago. Undertaker. Bilang! Wow! Nag-Backstreet Boys! Oh! Elias, ikaw ba yan? Boom! Puro sipa na lang. 1, 2, 3! Champion pa rin po si Totoy the Empoy. Woo! Nagumanda! Woo! Tangin ang init ng sinelas ko.